Nyob zoo na, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab na yom. Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb tuaj khawb qhiav dub na. Ua nplej tag lawm ces tuaj pib khawb cov qhiav dub na. Qhiav twb tuag tag li no, tsis pom qhiav li. Qhiav lwj lwj thiab ces kuj khawb tsis ntsuj kiag li na. Tsam no ces liab ploog li no xwb os. Ntsia ces tsis ntxim muaj qhiav li lawm tab sis kuj tseem tshuav qhov tsob nyob ntawm tej no. Qhiav dub ces thaum nws tuag los ces nws zoo li no hab yom. Zoo li no ces yus mam tsom lub hauv paus khawb lawm xwb na. Av mas tawv kawg nkaus li, khawb ces tawv tshaj plaws. Cov no ntug thiab tab sis ntug tsis zoo nkauj mus nkaus cov tseb no koj txiv yom. Kua txob los liab liab tag zog li thiab. Wb nyuam qhuav nplej tag pais tuaj ib thiv na hab. Ces pheej hnub ub hnub no thiab ces tsis khoom tuaj ces hnub no tuaj txog ntawm teb qhiav no tuaj khawb qhiav no tab sis kua txob liab liab tag zog li thiab. Ntshe tag kis ntshe yuav tuaj de cov kua txob no thiab na. Hmo no ces wb tuaj pw khawb qhiav na. Wb khawb pom pawg lug li no rau yav ntawm no na. Ces ib chim wb mam li ev pais tu cag rau pem tsev yom, ces wb mam li mob tu cag na. Mob nplej tag, sawv daws mob nplej tag nrho li. Rov qab tuaj ces tuaj wb ib niam txiv xwb, kho siab kawg li. Thaum laiv nplej ces leej twg los yeej tuaj taws teeb liab vog lub rau no xwb na, tab sis ob hnub no ces mob mob nplej tag, ntaus nplej tag li no. Kho siab kawg, tuaj ces yus ib niam txiv xwb. Kho siab zim, duab tshav ntuj twb ntab ha tag. Wb tuaj muab chaw pw xwb no ces wb twb noj su tag wb mam tuaj na yom. Noj su tag mam tuaj ces nyuam qhuav tuaj khawb laib ib pawg ntawd thiab ib kawg thiab. Ces twb duab tshav ntuj twb ntab ha tag lawm, twb zoo zoo pais da dej lawm thiab lauj. Kho siab kawg, hmo no ces muab kuv tus txiv tsev wb ob leeg pw ntawm teb xwb na. Kho siab tshaj plaws lawm, yuav ua ib cim teb no tag ces xyoo no peb caug tag tau xyoo tshiab no ces twb yuav mus rau daim teb tshiab thiab os, kho siab kawg nkaus li. Ib xyoo ib daim teb li. Tso roob tso hav peb saib qhov ntawm no ces nws kuj nyob rau hauv yav kwj ha yom, ces kuj tsis pom roob hav zoo nkauj na. Txob ces liab liab li no, noog quaj zom zaws kho siab zim. Tag kis ces kuv khawb ib hnub seb puas tag li cas xwb na. Khawb ib hnub xwb mas yuav tsis thoob kuv qhov teb qhiav no li na, tab sis khawb laib li cas ces lwm hnub kuv tus txiv tsev khoom ces wb kuj mam rov qab tuaj dua thiab. Rau qhov tias kho kho siab li, yog kuv tus txiv tsev mus tsev lawm ces kuv tsis xav nyob lawm thiab os. Yog lub nyab no thab niam muaj neeg tuaj ua teb li. Lawv sawv daws pais tsev tag, ntaus nplej pais tsev tag, muab nyiaj los thauj nplej, muab nyiaj los ntaus nplej tag lawm ces sawv daws rov qab mus npaj nyiaj los rau cov me nyuam yaus yuav los noj peb caug ces yuav los yuav khaub ncaws rau lawv, yuav muab kis puav rau lawv pais ua si dhia qaib thiab ces cov niam cov txiv pais khwv nyiaj tag li lawm thiab. Cov khawb qhiav los tuaj khawb qhiav, cov khawb qos los mus khawb qos, cov ua toov laj los mus ua toov laj li. Ob hnub no kuv kua txob mas liab tiag tiag li. Ua cas tsis muaj neeg twg yuav li ne? Yog muaj neeg yuav no kuv yuav de coj pais muag seb pom laib kis puav rau kuv cov me nyuam yaus ne. Khwv khwv li, ob hnub ntawm lawv hlais nplej ces lawv kuj yuav yuav kua txob thiab os, tab sis maj maj hlais nplej tas zog ces kuj tsis pais de pais muag ces ob hnub no ces ua teb tiav no ces neeg ho tsis yuav thiab tiag. Ces yus laib de coj pais ziab. Liab tiag tiag, zoo nkauj tiag tiag li cov kua txob no. Kuv cov ces kuv coj ntxov ntxov ces kuv cov qhiav twb tuag tag li no. Cov Cov tsis tau tuag sab tod yog kuv tus niam ntxawm cov. Ho sim fab kawg nkaus niam ntxawm cov. Tuaj muab khawb thaum es cov qhiav tsis tau tuag no mas thiaj pom, yog qhiav tuag ntshe yuav tsis pom thiab rau qhov fab fab tag zog. Tus txiv tsev khawb qhiav rau tom no. Yuav pais nrog khawb qhiav thiab na, ib tug tshuav ntuj saum no ces wb thiaj li laib qhiav tu na. Tej tsob mas zoo kawg nkaus, tej tsob los yeej tsis zoo thiab. Cov teb chaws av no qhuav qhuav tag zog, av dawb qhuav qhuav nkig nkuav, xav tias tsam nplej ub no tsis zoo no sis kuj zoo thiab no tiag. Av xab maj qhuav qhuav tag pleev nrees ho. Tsaib na ua rau puag saum yav toj siab saud ces av noo noo tag zog, av tsis qhuav li no. Qhov no av qhuav tiag tiag cov av no. Tsaus ntuj kiag, tsaus ntuj ces kuv tus txiv tsev wb ho los ntim qhiav tso, wb yuav ev nce toj no rau puag saud tso, ib chim tsaus ntuj ces mam taw teeb de cag na. Lawv kiag ib hnab tsaj. Qab tsaus ntuj quaj quaj na. Ub, es puas tau? Hnyav hnyav li, maj mam nce toj pais. Kuv mam ev kuv lub kawm lawv qab nce toj kawg qhov no saud. Tsaus ntuj tsaus tsaus kawg li os. Nce toj no rau puag saud mas deb kawg nkaus li. Kuv tus txiv tsev twb tu yuav tag lawm tab sis cas tsis nco qab los tsom koob li thiab. Tu ntev los yom, twb tu lawm ib pawg ntau no yom. Qhib nrhuv hnab tsaj lawm tsis nco qab tsom koob li. Ob hnub ces khwv khwv tag zog li. Maj maj tag zog ces ua rau yus tsis pheej tsis nco qab los tsom koob li, yus pheej xav rawv qhov tias yus los ua txoj hauj lwm no xwb. Tsom koob mas yog yus txhob maj kiag yus thiaj li tsom dai zoo nkauj na. Cov qhiav no yog qhiav ntsuab no yom, peb kuj hais tias qhiav dub no tab sis nws tsis tau yog thwb dub dub heev na. Tus txiv tsev tseem khawb thwb ntsuab ntsuab no yom, lawv hu tias qhiav ntsuab na. Tab sis nws yeej txawv txawv cov qhiav dub ntawd li thiab os. Lub mam laus no dhav tawm li na. Lub ntuj tsawv thiab sis ntuj cov tsis tshua sib luag na. Hnub no wb khawb lawm ib hnab tsaj thiab ib pawg tab sis wb twb los tu los zaum thaum pem ntev tsawv no, twb tu yuav tag tshuav ib qho, tshuav ib pawg los yog puas tau kawm na. Hmo ntuj no ces huab cua txias tag zog ces kuj yog tias yuav tu qhiav no tsis nkees thiab. Lub hnub mas tshav kub tshaj plaws ob hnub no na. No ces tshav kub mob mob tag zog li na. Twb tu yuav tag yom. No ces teb chaws no av qhuav qhuav na. Av qhuav qhuav yog koj xab maj de lawm zoo nkauj rau na, av tsis khub li os. Saib no kuv tus txiv tsev ua ib dag rau puag pem hav toj siab zog, nyob rau teem siab es puab taw roob es phav ve no yom ces xab maj laib os chais los yog liav pas kuam ib tog zus xwb mas ua nyuaj tiag tiag. Ua si yog cov av zoo li ntawd no ces cov qhiav no yuav dub dua thiab nws ntug dua. Koj coj rau qhov av qhuav zog li no no ces nws plhws. Ib xyoo mas sab sab plaws li os cov phooj ywg sawv daws. Ib pliag xwb ces twb rov qab txog lub nyuag khawb qhiav no lawm thiab ua tsis lab tsi li os. Thaum nco twb txog no lawm, thaum yus me nyuam ab naib mas laj tos mus ib xyoo mas ntev tsis txawj txog 30 li thiab. Tab sis nim no ces yus laus ces yus tsis laj tos li, twb tsis tau xav kom txog los tos nco xwb twb txog li lawm thiab. Ib xyoo ces yus txawm laus zuj zus lawm xwb lauj, cheem tsis laib lub sij hawm cia li tej laus hais li. Tsuas muaj yus laus zuj zus lawm xwb tiag lauj. Ib sij ib daim teb, ib sij ib cim teb xwb na. tej me tub me nyuam ces ib xyoo lawv loj zuj zus los lawv twb yuav tiav nkauj tiav nraug lawm, yuav ua tsis tau ib yam dab tsi li as, sai tshaj plaws rau yus li os. Tu tag lawm ces khaws qhiav rau hauv lub hnab na. Kom tas lawm ib hnab tsaj muab tu tag tsam no. Khaws rau hnab no seb puas laib ib hnab li qub na. Tsis laib nta hnab xwb ko. Tsis paub qhov ntawd. Lub laj lub me tawm tag nrho na. Tsis laib ib hnab tsaj, rau qhov tias tu laib cov cag thiab cov looj ntawd ntau dhau lawm. Peb cov qhiav no mas huv tshaj plaws, tsis muaj av li. Tsis muaj av li no ces coj mus luj yuav tsis tsaum ki lus li thiab lauj. Leej twg yuav cov qhiav no ces txawj dim tshaj, muaj hmoo tshaj yom txiv yom. Muaj av li na. Thiab nws twb qhuav qhuav na. Thiab zoo nkauj tag mus no na yom. Nkauj tshaj. Yog tias nws ntug tsis laib lub paj taub, ntug laib lub ntse. Qhiav mas cov no ces tab tom zoo chais cub no koj txiv. Zoo ne, ces phua kiag li no. Zoo zoo, koj tsis tso no hais tas. Ho cov ua pob thooj ces, ntuj ua pob thooj li lub no ces koj yeej ua laib muab ntais thiab na. Mas tuaj tuaj. Nws tuaj tom teb na. Wb tu ntshe laib ib xuab moos no thiab yom. Nyuam qhuav 8 moos pais, 9 moos kiag xwb ne. Kuv thiaj tias tseem xav xav tu yom. Wb rov qab mus khawb qhov ntxiv pom. Pom pom kev khawb. Pom khawb. Wb mus khawb tag ces wb los txog ces twb ntsees tus ne. Yog thiab tiag. Txog ces 12 moos thiab tiag. Ces wb tu tsis tag li thiab os. Thiaj yog mus khawb tag kis kuv mam tu. Tab sis laj es los dab dej tag laj es los yom. Kav liam. Nrad xwb na. Tsis laib ib hnab tiag. Laib kawg. Laib los. Laib kawg os. Ib hnab xwb mas laib tab sis. Twb laib ib hnab ho. Tab tom txaus tag kis kuv thauj pem tsev yom. Tab tom tag kis koj thauj koj leej nqis rau na. Nyob no puas muaj 30 hluas a? Ib hnab ko, thiab kuv mam nqa sis saib kuv paub kawg. Nchuav ces ntsoog ntsoog. Kawm kuv xub es los tas yom. Kawm no kawm tau koj xub es los. Ntav ntawd thiab yog ntav, mam es los tu. Muab tau tom lawv ib hnab kuv muab ntxiv ces. Ub, tag kis koj cas thauj ntau. Es pov saum ntej. Tag kis mam li xa yom. Ua nws tsis tas koj. Cov hnab ko ntev thiab yom. Hnab ntses hnab maj laug lawm hais ne. Ib hnab xaws kiag xwb. Xaws kiag. Tuaj muaj 30 lus, 30 lus tsis muaj los 25. Muaj 30 lus os. Kuv xav tias 30 lus na, kawg li os. Ces tsam no li li lawm thiab twb yog 9 moos tawm yom. Ces wb yuav mus khawb los zoo nkaus li li thiab, wb tsis pais khawb lawm. Tag kis kaj ntug kuv tus txiv tsev pais hauj lwm ces kuv mam khawb tso, tsaus ntuj no mam tuaj tos kuv xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj los ntsib nej sawv daws li no lawm xwb os, nej sawv daws ho los caum caum kuv tus txiv tsev wb thiab. Ib ntus no ces wb tsis tshua khoom los yees duab rau peb saib na yom, los nej ho zam lub txim pub thiab. Peb mam rov sib ntsib dua rau hnub tshiab os, ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na.